Hah? Alah mulai lah, lah mancukuik Uda Aman di dalam video tu mah. Ayolah, kito mulai sajo carito kito, kambali basobok jo Uda Aman untuk carito yang katigo. Kito mulai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kapado dunsanak-dunsanak ambo nan ado di Kota Padang maupun di seluruh Indonesia, dunia, di ma sajo lah, tu sanak ambo tu. Untuk carito kali ko, carito-carito biaso-biaso sajo, supayo kito hanyo untuk menghibur, mangadang-adang ati, kalau ado ati-ati dunsanak atau lagi sadang galau, lagi sadang stres, dicaliak-caliak yo video Uda ko, semoga-moga saketek terhibur. Dari ndak galak, jadi galak, jadi nan maleh makan mancaliak Uda basalero. Nah, kalau nan gadih-gadih tu pulo, jan, apo lo, biaso-biaso lah caliak Uda, Uda yo beko nyo, beko, ko. Baitu. Dan carito kali kini ko, carito tantang kawan ambo. Iyo, kawan ambo, kawan sapamainan lah namonyo. Anggap ajo namonyo si Ujang. Kapatang kan, ambo lagi sadang duduak-duduak di, apo, di muko rumah. Duduak-duduak sambil mangopi, marokok sabatang. Tibolah si Ujang ko sadang mandorong Honda. Sadang mandorong Honda. Bajalan lambek-lambek kan, kalau paluah lah karingek lah banyak. Ko, bantuaknyo lah latiah, bantuak urang lah tigo ari ndak makan. Tu lah batanyo, "Eh, Jang. Manga, Jang? Baa kok ndak badorong Honda tu?" Nan kecek si Ujang ko, "Indak iduik-iduik Honda-Honda dari tadi Uda," jar. "Baa kok ndak iduik?" jar. "Lah minyak abih ndak?" kecek awak kan, kecek ambo. "Indak Da, caliak minyak banyak," jar. "Patang kalua bengke ndak ado baa doh." "Tu baa caro ang mamaiduaknyo?" jar ambo kan. Awak cek, tampek nan rami tadi mah Da, jar. Awak jawab, pas di starter ndak namuah. Oh, nyo Ujang ko Honda baru ko, paliang agak sabulan ko tu ko. Di starter ndak namuah, di engkol ndak namuah. Baa caro ko? Di tampek nan rami badorong se. Badorong kan, alasan abih minyak. Kalau rusak malu Honda baru mah. Tu cek cubo kan. Starter. Namuah. Ko kan namuah Jang, jar kan. Anu, ha, hebat Uda mah. Baa kok bisa? Iyo mati dah ndak bisa. Waktu mastarternyo maengkol ah. Tandaran turunan, mah ka namuah iduik eh. Ayo eleh deh Jang. Onde iyo, patuik Da, duit ketek mo kasih banyak Da. Itu mako ndak mambaok Honda deh, pakai doh. Oh, sim-sim tembak nak. Tu untuk babarapo hari sasudah tu, selang 2 hari, 2 hari lah. Nyo minjam Honda ambo. Pai minjam Honda ambo. Keceknyo, Honda nan abih minyak, pai maisi minyak pom bensin dulu. Mandorong pom bensin agak jauah tu mungkin. Nyo pinjam Honda awak. Baoklah Jang, ndak baa doh, pinjam lalu. Bayo jalan kan. Jalan Hondanyo. Tu, udah diduik kan, nyo baok, apo cek, aqua botol. Baok kan. Ambo manunggu se sambil duduak-duduak, duduak sambil mangopi sayang kan. Kalau kini ko kopi lah ndak ado doh, lah abih mah. Waktu tadi bacarito tu. Lah lamo, lah sajam, sajam satangah lah. Baru baliak Ujang ko. Tu batanyo ambo, "Manga Jang lamo bana?" Oh, maso maisi minyak tu bara lo ka antri tampek awak ko, nyo paliang agak satangah jam tu lah paliang lamo mah. Jawek tu, "Iyo antri Da," jarnyo. "Ado bara Honda tu. Ado tu urang, ado tu bagai kadang-kadang ado Honda banyak, jadi antri bukan lamo." Tu ikuik antrian lah, kecek Uda kan, kecek ambo kan. Iyo, jar. Indak bodoh ang, jar. Walah jaleh pakai aqua. Ang pakai, ang bakatapian Honda ang parkiran. Lansuang tu mintak minyak, babali minyak samo Uda tu. Sorong lansuang tu mah. Ndak pakai Honda tu mah, pakai minyak, pakai KUA tu mah. Manga lansuang sato lu, apo, Ujang antri. Anak bodoh namo itu. Lalu kecek Ujang. Undi iyo nak Da. Ayo badik, ayo pasik nak Da. Ai, itu namo e, ndeh, yang lah gadang bilo yo. Lah gadang tu mah, kue bini lah bini. Umua lah labiah 30 lo jo bini-bini lai. Ha, tu mah kue. Utak tu bilo di-press, jadi kalau ado, kalau babini kan, ado bini tukang pagi tu, nyambuik-nyambuik teh manih. Alai, ado lah sarapan saketek. Tapi ado syarat e, tiap bulan balanjo, balanjo lagi. Maso, kalau ko indak, berang-berang indak ka tantu tu. Lah jaleh, indak ado lagi apo-apo, pagi-pagi marabo-rabo kan, indak ado kopi, indak ado teh, indak ado sarapan. Indak bagi balanjo, jari ka bali bini tu. Kan itu zaman kini ni. Mudah-mudahan sanak-sanak awak sadolah ko indak ado namo itu tu. Kito dalam rumah tanggo ko akur-akur se kan. Supayo dapek hidayah, aponyo, nikmat iduik, baik dunia maupun akhirat. Dan selalu rajin menunaikan ibadah kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sampai di siko saketek carito dari Uda. Maaf kironyo kalau ado kesamaan namo atau kejadian tampeknyo itu tanpo disengajo tu, Da. Tanpo disengajo, itu je carito hanyo bagarah-garah sajo no. Sangajo ndak sangajo, sangajo saketek-saketek tu baru ayo mintak maaf ayo Uda kalau iyo, kalau takanai dah. Baiklah, mako dari itu, video kali ko Uda tutuik. Jan lupo di-like dan subscribe-nya untuk kelanjutan video bacarito Uda ko, supayo tetap eksis dan tetap menghibur dunsanak-dunsanak nan ado di siko, di kampuang, di rantau, supayo tetap terhibur dengan carito-carito Uda ko, walaupun mangecek Uda kurang-kurang lancar jo saketek mah. Tapi saindak indak kalau mancaliak Uda kan lah galak yo, tu lah modal Uda malah. Lah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.